Pamiarsa, Kepala Kepolisian Resor Badung AKBP Leo Dedi Depretes mimpin langsung upacara pikeling wanti warsa Satpam kaping 42, warsa 2023, magenah ring lapangan apel Polres Badung sane mapatitis sinergitas Satpam dan Polri peduli sesama. Kapolres Badung AKBP Leo Dedi Depretes maosang, yening kawentenan Satuan Pengamanan Satpam wantah pinaka representasi saking Polri sane wenten ring amongan soang-soang, mangda sida maprakanti sareng baga kepolisian antuk ngwetuang kahanan preemptif miwah preventif ring sajeroning nyaga miwah nambakin parilaksana kaon miwah tindakan melawan hukum. Dane maosang upacara puniki wantah galah puncak pikeling wanti warsa kaping 42 Satpam sane sadurungnyane kaedin antuk acara tabur bunga, pemutaran film edukasi penyalahgunaan narkoba ring bioskop sajebag Indonesia, lomba gerak jalan, bakti sosial miwah sane lianan. Kawentenan Satpam wantah pinaka silih tunggil wentuk pengamanan swakarsa sakadi sane munggah ring Pasal 3 ayat 1 huruf C Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Polri yang berbunyi, Satpam diharapkan dapat semakin profesional dalam mengemban fungsi kepolisian terbatas dan semakin optimal dalam melaksanakan pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat secara swakarsa. Hari ini merupakan hari perayaan peringatan HUT Satpam ke-42 tahun 2022 dengan tema Sinergitas Satpam dan Polri Peduli Sesama. Tentu sinergitas bukan hanya sekedar tagline, tapi merupakan sebuah konsep yang kita bangun dalam melakukan pencegahan dan memapping potensi-potensi kerawanan. Karena dengan itu, Satpam merupakan representasi dari Polri yang ada di lingkungan kerjanya masing-masing dapat melakukan sinergitas dengan kami kepolisian, khususnya dalam melakukan preemptif dan preventif pencegahan. Terima kasih. Sekali lagi, Satpam luar biasa. Tanggap, tanggun, trengginas. Rais Wantara, Bali TV.